mina veel üks kord pakun. Here is one more chair. Ja plaan teile välja pakkuda, et ma kõigepealt räägin linna juhtimisest natukene, IT lahendusi oma tegevuses, IT-direktor Martin Männi ja vajadusel ka siis tema osakonnajuhataja Kert Väli ametid. Kohalikud omavalitsused, keda praegu on Eestis siis 79 ja Tallinn on 179. Et kui me vaatame, jällegi oli suurem reform 2017, siis oli 213 kohalik omavalitsus ja nüüd pärast reformi on siis 79. Kohtades Tallinnas vastapidas ka, millega ma siis siin samas koha peal kirjutan sisse. Ma keskendun võib-olla vähem sellele, miks liiga tehniliseks, kuna paljudel teist ei ole tehnilist tausta, aga kui teil on spetsiifilisi tehnilisi küsimusi, näiteks infoturba või sellistes valdkondades, siis ka meie tehnoloogia. Ma tulen ise e-riigi akadeemiast, mille asutaja ma olen, ja meie tegevus on jagatud nelja harusse töövalitsustega ja valitsusel läbi digilahenduste. 2001年他们当开始的时候 Kui me vaatame natukene ajalugu edasi, siis siin on kaks fotot, mis on võib-olla teile ei ütle väga palju, aga paljudel inimestel. Ja see pilt on Vatikani väljakult.